Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to ARK Audio Channel. Oke, sahabat Kak, kali ini saya akan berbagi tutorial cara memasang terang led mobil Pajero Sport. Ini terang lednya, sekarang tinggal kita pasang. Sekali lagi yang belum subscribe, silakan Anda subscribe, like, and share. Oke, kita lanjut. Oke, yang pertama yang harus kita lakukan adalah membuka tutup panelnya. Ya, kita tarik aja. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. Di sini ada baut, tinggal kita buka baut ini ya. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. Lama kita taruh ke sini, ke tulang lednya ya. Kemudian kita pasang. Oke, kemudian tinggal kita paskan dulu sikletnya. Coba tekan. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. Kita cepat ininya. Sekarang tinggal bagian wire. Untuk bagian kabelnya, yang warna hitam kita ambil ke warna hitam lampu plat ya. Ini warna hitam ke warna hitam lampu plat. Kemudian warna putih, kabel warna putih ke kabel warna hijau oranye lampu plat. Oke. Kemudian untuk kabel merahnya kita ambil ke lampu hijau, ke kabel warna hijau ini yang lampu rem atas ya. Di sini. Oke, ini fungsi untuk senja. Ketika kita hidupkan lampu dia hidup putih, dan kemudian ketika kita rem dia hidup merah. Posisi ketika mati, ketika hidup si putih belah. Oke, ini ketika hidup si rem, dan kita akan lihat posisi rem. Ketika rem dia mengganti warnanya menjadi warna merah. Oke, ketika lampu senja warna putih, dan ketika ngerem warna merah. Oke lah.